Helo a croeso I Amser Stori Tonya. A mae Mabli nôl gyda ni. Helo! A mae Mabli gyda ffrind heddiw hefyd, nag ti? Ie, mae enw un Bobby, ond mae Bobby'n monster neis. Ac felly, gan bod Mabli gyda monster, o'n i'n meddwl newn ni stori am monsters heddiw. Beth yw enw'r stori? Gethin ar Monstyrs. Felly, Gethin ar Monstyrs gan Ella Burfoot am ar trosiad gan Hedd a Non ap Emlyn. Dydy Gethin ddim yn hoffi monsters. Ond mae monsters yn hoffi Gethin. Maen nhw'n ei ddilyn I fyny'r grisiau a'r holl ffordd lawr eto. Maen nhw'n eistedd gyda fe wrth y bwrdd ac yn bwytau ginio. Ac mae'r peas yn mynd yn sownd yn ei dannedd. Maen nhw'n chwarae gemau dwl ac yn torri ei deganau. Ac maen nhw'n tynnu lluniau ar y wal gyda'i hoff greionau. Maen nhw'n gwthio eu hunain I mewn I guddfan Gethin. A does dim lle iddo fe. Maen nhw'n glyfoerio a torri gwynt dros bob man. Ond yna, mae Gethin yn cael llond bol. Mae e'n gweiddi ac yn sgrechian ac yn neidio I fyny ac I lawr hyd nes bod y monsters yn gadael y tŷ yn dawel. Yna, mae Gethin yn mynd I fyny'r grisiau ar ei ben ei hun ac yn bwytau ginio ar ei ben ei hun. Mae'n eistedd yn ei guddfan ar ei ben ei hun. Ond mae'r grisiau'n ddiflas a dydy e ddim yn hoffi peas ac mae ei guddfan yn llawer rhy fawr iddo fe ei hun. Dydy'r monsters ddim cyn ddrwg â hynny wedi'r cyfan. Mae Gethin yn dechrau teimlo'n euog am fod mor flin ac am weiddi a sgrechian. Mae eisiau'r monsters ddod yn ôl i'r tŷ. Mae Gethin yn ysgrifennu neges ar ddarn o bapur gyda'i hoff greionau. Mae e'n cymryd y neges a darn o dap ac yn ei roi ar y glwyd. Yna, mae e'n mynd yn ôl i'r tŷ ac I fyny'r grisiau i'w ystafell wely. Surprise! Mae'r monsters yn hoff o Gethin. Ond mae Gethin yn hoff iawn o'r monsters. Y diwedd. Odi chi yn gallu creu stori am y monsters yn tŷ chi? A wedyn, creu clawr am y stori. Mae Mabli wedi wneud un fan hyn. Beth yw enw stori ti, Mabli? Monsters Mabli. Monsters Mabli. Mwynhewch. Hwyl am y tro. Hwyl am y tro!